M'a sera konosí ku e revista Prioridat na un manera masha spesial. Un bon alma a disidí ku e ta fortifiká mi, e ta sòru pa inspirá mi, nutrí mi ku e revista ei ku e tabata pone den mi brievenbus regularmente. I lesando e revista ei, diferente artíkulo a fortifiká mi, diferente artíkulo tabata asina interesante ku mi tabata warda e edishonnan ku e tabata duna mi. Ta p'esei ami por konsehá tur hende, si bo por, buska e revista Prioridat pasobra sigur lo bo topa tópikonan ku lo edifiká bo, ku lo inspirá bo. Ami, si mi por tin un deseo, pa tur kas di famia tin un revista edishon di Prioridat. Sigur le ta di edifikashon pa kada unu. Nos ta bibando den tempunan yen di desafio. Tur dia nos ta wòrdu saturá ku informashon, problemanan profeshonal, desafionan personal i espektativanan sin sentido. E kousantenan di strès di bida moderno ta hasié mas difísil pa mantené i desaroyá relashonnan saludabel. Esnan ku ta serka di nos nunka promé a parse di ta asina leu. I apesar ku hopi ta hasi nan bèst pa mantené stabilidat i un bida familiar fuerte, nan no sa kon pa optené esaki. Pero bo a yega di realisá Ku ainda tin speransa pa forma relashonnan fuerte ku esnan rondó di bo? Ku ainda bo por desaroyá un bida kontentu ku tin sentido? Ta nos responsabilidat pa ta e speransa di e hendenan. Laga nos ta parti di e movementu i trese speransa pa famianan awendia. Radio Speransa Kòrsou. Radio Speransa Kòrsou. E radio ku lo kambia bo bida. Sí, wak, wak, wak. Yo, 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 m'a lubida, m'a lubida di manda strik. Lei, boso no mind di ta den mi snap? No? Wow! Bo a wak bo prioridat di e luna aki kaba? E ta masha interesante mes. Den e luna aki bo por haña sa kon ser un mayor den e era di internet aki, kon prevení pèstmentu, si teknologia ta nos amigu òf nos enemigu i al final kiko abo komo mayor mester hasi. Buska bo prioridat awe mes. Sí, awe mes, pa bo haña sa si di bèrdat bo yu ta kla pa un smartphone. Prioridat, Prinsipionan di bida na alkanse di tur. El a pasa un manera, pero nos a drenta mesora bek pasobra bo mes sa. E tópiko djawe tardi, manera bo a menshoná, ki influensia era digital tin, dus e bida digital tin riba e kriansa di bo yu. Ba like, ba share e video kaba i promé ku nos sigui den e tópiko djawe tardi rápidamente, mi no por bai den dje sin nos manda nos saludo na awe tardi. Mi ta lis, mi sa ken bo ke saluda awe tardi. Mi ta saludando tur e amistadnan ku ta skuchando nos live. Tin a bisa pa nan kuida nan, bo sa, nan nan privasidat, pero bo sa ku bo ta ei. Yes, yes. Bon, ya, ami tambe ta kuida privasidat, pero mi ta gusta menshoná nòmber. Sí, sí, Pues sí. mi ke manda un saludo tambe pa Gianna Isidora, mi tata, manera mi ta stuur siman. I mi ke manda un saludo tambe pa Mila, mira ki, mi ta lisi Mila ta bisa mi ta bia Renis ku a kòrda ku mi ta on, mi ta on. Bon bini, bon bini. Yes, i mi ke manda un saludo tambe pa Thelma Bloem ku ta skucha nos tur, tur, tur siman di nobo. I nos ke manda un saludo tambe pa Suzanne di Pons TV. Bo sa mi Delis, ayera Dios a permití ku nos por tabata den e programa di Pons TV pa nos promové un material, no? Ku djis nos ta ban menshoná na nos oyentenan. Anto mi por mi tin ku bisa e señor, e hermana Suzanne aki no a trata nos no di lo maravia. Pues oyente, no den nos ora di prioridat, pero kòrda wak, Pons TV kaminda bo ta tende testimonionan great ku ègt, mi di lis bo tin ku chèk, ku ta ègt yuda bo superá bo sa opstákulonan, pasobra tin biaha bo ta kere ku ta bo so den problema, pero ora ku bo habri e e Facebook page di Bons TV bo mira ku hey un ta bo so ta den e kos, ata un a pasento kon Dios a yud'é. Pues skucha Bons TV djasabra tardi. Seis or, anto e ora bo ta tene diferente testimonionan di hendenan kiko Dios a hasi pa nan. Pues Fazan un saludo te aki pa bo y nos ke manda tambe pa Steven ku ta skucha nos fiel fiel fielmente y tin ora hasta ta reclama bo sa un manda saludo pa mi. Si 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 nos a manda saludo Steven y tambe pa Eric Gusherenkle Martin ku ta tras di control di sonido y tur nos oyentenan manera mi Delisa bisa tur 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 nos oyentenan ku ta skuchando nos live aktualmente i si abo ku ta bin skucha e grabashon ku a skucha nos awor aki ta nos saluda pa abo tambe ku a klik i wak e video aki ok pues laga nos ban sigui mesora den nos parti di prioridat ah si mi oke mi Delisa mira nis acorda e topiconan si sorry e idiomanan berdad berdad abo ku por ta ta skucha nos pa prome bia i bo ta puntra bo mes kiko e revista aki ta ensera e ta un revista religioso i edukativo ku kada luna tin un topiko diferente. By the way, mi ke mostra tambe pa e oyentenan ku a yama durante siman ku a hasi nan suskripshon. Uhm, tin si bo hasi di bo ainda, kòrda hasié. I nos tin na diferente idioma. Kada luna, no, pa kuartal, sòri, nos ta distribuyendo 400.000 di e revista aki. I Nos tene na sinku diferente idioma, anto mane m'a menshoná. Ami si idioma ta idioma krioyo, ta idioma papiamentu. Mi ta lisa aki pa papia tur e diferente idiomanan. No ku mi no por papi'é, pero mi sa bo tin ku duna kredo na esun ku tine, no? Anto nos tene na papiamentu i nos tene na ingles. We have it in English, as she just mentioned. Priorities, you can find it at all the places that she's mentioned before. We, también lo tenemos en español. Yes. Para todos los que lo necesitan en español, también lo pueden conseguir en las iglesias hispanas acá. Natuurlijk hebben we het ook in het Nederlands. En daar kan je het ook bestellen. Je kan bestellen via de verschillende websites. Je kan het ook bestellen bij Emmastad Community Center bij Wilhelminalaan. 5. Je kan ook zeg maar bestellen via WhatsApp-nummer of ook bellen op nummer 568 6262. 568 6262. En daar kan je ook bestelling plaatsen natuurlijk. En deze programma ga je ook volgen via Emmastad Community Center Facebook Live. En verschillende andere websites. Ook via Radio Speransa Kòrsou, YouTube, et cetera, et cetera. Yes, ok. Dus, bo a tende ku esaki ta e sinku idiomanan: papiamentu, spañó, ingles, hulandes, pero awor mi lista tin un idioma ku bo a menshoná, Mi, si. mi no a bisa franses, mi ta lag'é pa abo. Ah, no, no ta lag'é nan komo bien. Oyente, e tin na franses tambe, ke men no importá, bo por buska bo revista Prioridat na e idioma ku abo ta deseá. I oyente, rápidamente nos ta sigui aki despues ku nos tin nos revista Prioridat, bo tambe bestel bo revista Prioridat. Nos tin ku para ketu na un gesto ku Iglesia Adventista lo bai hasi dia 9 di desèmber. 9 di novèmber, sorry. Sí, serka, serka. Kon yega desèmber kaba, No, tin gana pa desèmber yega, pero pronto, pronto. No, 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 dushi, berdat, sí, pero ok. Sí. Manera nos a menshoná, Iglesia Adventista lo bai hasi un gesto na Kòrsou otro siman djasabra ku poder di Dios, kaminda nos ta bai regalá 50.000 buki ku ta duna speransa pa famia, Midelis. I ta bon pa nos menshoná, i e revista Prioridat tambe ta di Iglesia Adventista, ke men kalke Iglesia Adventista ku tin aserká nan pa bo revista Prioridat òf bo tin un konosí adventista, sigur e sa di e revista Prioridat. Pasobra Iglesia Adventista ta kere den e edukashon, ta asina Midelis? Asina ta, tin asina tantu material disponibel pa e pueblo di Kòrsou i rònt mundu ku bo por djis aserká, puntra i hasi bo bestelling. I e akto bo ta pasa, bo ta bisando di e buki tambe ta un akto grandi ku ta bai Tin na Kòrsou aki di e bukinan i e bon ta ku ta bai ta na diferente idioma. Yes. Paso Kòrsou ta papia diferente idioma, so tin pa kada grupo demográfiko na Kòrsou tin e idioma. Yes, maske ku nos ta krioyo pero no bo bisa nos ta multicultural. Exactamente. Anto e buki aki nos tin e ta e manera mi menshoná nos tin 50.000 ku nos ta ban distribuí di dje, pero oyente si bo mira estadístikano Medelis bo chèk e kòki no 57% di matrimonionan ku tin ta divorsiá. Ke men di shen, 57 ta divorsiá. Bo ta imaginá bo kon erg e ta? Anto si bo wak base di hopi kriminalidat na Kòrsou ta bini di hogar disfunshonal. Awor no ta tur, pero gran parti di nan pasobra e tin influensia riba kriansa di yu, e tin influensia den tur área. Of no, oyente, maginá bo, abo, si bo tin bo doló di famia na kas, mira ki, no ta importá bo ki posishon bo tin of no, Midelis. Bo por tin bo posishon te haya, bo por tin bo sèn, mira ki hopi sèn, salaris te haya, pero si bo tin problema ku kasá, bo tin problema ku yu, kere mi, pa bon ku bo ta den bo área na trabou, E ta hasi bo doló. E ta Bo no afecta. por funciona optimal. Anto e revista aki, ai e buki, E mi ta buki, den, e mi ta den booklet, revista booklet, no. sí. Pero e buki ku nos ta ban regalá, laga mi menshoná, bo ta mira ki ta un buki chikitu, práktiko pa bo lesa ku solamente nuebe kapítulo, pero kort en krachtig. E tin nuebe kapítulo kual ta e promé, e kua ta e promé, Amidelis? E famia i e kreashon E ta ku ta un kreashon di Dios. Eksakto. Dus, kon pa mi por tin e famia ideal? Esei ta lokual ku nos tur ta deseá. E di dos, matrimonio na Dios su manera. I bo sa kiko mi a gusta masha hopi mes dje e kapítulo dos aki, Midelis? Bisami, bisami. Kaminda e ta bisa, Nunka bisa ku bo matrimonio ta disfunshonal. Bo sa, bo tin tendensia di puntra hende, Ey, kon ta ku bo matrimonio? Pa kome el a pleita mente? Mira ki hende ki ta kansa, ta kansa mi hòmber, mi sa mi pa ki mi a kasa. Típiko no asina bo ta tende, no? Pero, den e kapítulo dos e ta menshoná bo e matrimonio ideal ku a ta esun na Dios su manera. I. Kapítulo 3, Kriansa pa éksito. Kon abo por tin éksito den kriansa di bo yu? Awor, 4, Na unda bo ta konstruí bo hogar? Riba baranka òf riba santu? Si ta riba baranka, ki bientu ku bin, e ta para. Si ta riba santu, ki bientu bo tin ke ta pasa, Meidelis? E ta keda ankrá fuertemente. No, riba santu, riba santu. Ah, riba santu, no, e ta, e ta, e ta kai. Sí, claro. Sorry, mi ta lesando otro taal aki na mi mente ta. Sí, sí, cosa manera menciona, Meidelis ta idiomanan, hè? Anto, e di sinku, bira aliado íntimo. Bo ta aliado íntimo di bo kasá. Hm, abo ku bo kasá ta aliado íntimo di otro? Hm, ora bo kasá hasi un dor tripida kone ku bo gusta, bo ta eksponele òf bo ta lag'é entre bosnan ta papia kuné den privá? Pasobra esei tambe tin, eh, manera kasá hasi un komida ke bo ta intendé si lag'é laf gewon dilanti hende. Dus bo ta su aliado? Kapítulo sinku. Kapítulo seis, Midelis, komunikashon. Kon pa komuniká di un forma amabel i genadevol. Yes, kon bo por komuniká ku un forma ku grasia. Ku grasia, Ken sí. kon ku e hasi e kos stem no ta subi. Bo a komprendé si? Stem no ta subi. Enton ta konta pa di dos banda, no? Ta pa hende muhé si. Ounke nos hende muhénan tin e kustumber di grita si, bo sa Midelis. No, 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 mester keda ku e kontrol semper si. Ya, e ta di tur dos banda. Un dis Eric lo por bisa no ku ta asina ta. Pero si. Mi ta gusta kapítulo shete. E ta bisa ku no tin ningun ekskusa pa permití abuso dentro di un famia, bou di ningun sirkunstansia. Ta algu ta serio ku tin ku tuma at face value. No mester tuma, tolerá Abusu den bou di ningun sirkunstansia diferente di mes tin diferente tipo di abusu ku e ta bai profundamente den dje. Yes, anto ochi ta sigui mesora kon prevení ansiedat matrimonial i divorsio. Manera mi a menshoná, 57% ta divorsiá ya. Dus kon pa prevení e ansiedat aki. Anto por último, esun di nuebe, ha, esun ku mi gusta mashá, kon deal ku e, no, nan mi pone, no, no, kon deal, no, kon haña Pas, na e pone asina. Sí, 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 asina nos tin ku pone. Kon haña pas. Pasobra dil bo sa kon dil kuné. Pasobra bo ta den dje, ta ki bo ke bisa. Pero kon haña pas komo soltero. Abo ei, ah, nos aki, kon nos ta haña pas den e parti solteria aki. Pero tin e parti ku ta un tiki mas profundo. Por ta abo ta kasá, pero bo ta so den bo matrimonio. Bo ta eksperensiando soledat Den matrimonio bo sa kon erg e kos ei ta, pasobra mira ke kon mi bin si bo ta soltero pafó ainda bo por bo bo tin opsi, pero si bo ta kasá sol sol soledat bo ta eksperensiando soledat den bo bida kasá wow e koisito un tiki erg. Anto na ki idioma ta bin Midelis? Nos tine na Hulandes tambe, we hebben het ook in het Nederlands, hoop voor de hedendaagse gezinnen. Um, lo tienen en español también, Esperanza para las familias de hoy en día. Um, also in English, Hope for um, current nowadays family. Y importante está dat uh, ook uh, als je dit niet alleen wilt bestuderen, hebben we elke woensdagavond 7:15 dat je ook langs kan komen bij Wilhelminalaan, Emma-stad Community Center. En dan gaan we elke woensdag één van die hoofdstukken bestuderen samen. Mm -hmm. Als je denkt, oh, misschien wil ik het niet alleen bestuderen, zo'n boekclub. Kan je elke woensdagavond 7:15 tot 8:30. Yes. Pues oyente, bo a tene tur e, bo a tene tur e um, idiomanan, e ta na ingles, e ta na Oh, frances spañol. tambe, Lupita. Ah, sí, frances tambe, pe habla frances, pero simplemente nos aki, mi sa si Ere papia frances, ami un por. No. Kier men. Je t'aime. No, no ta je t'aime, no je t'aime te palabra net, si te buki famia. Pues oyente, nos ke bisa bo, prepara bo hogar, habri bo bentananan, habri bo portanan, sinta den bo balkon pasobra djasabra meinta dia nuebe i durante henter e dia, ke si nan bin meinta nan lo bin merdia, nan lo bini si, kaminda nan lo bai regala abo e buki Speransa pa Famia ku lo hasi un diferensha sigur sigur den bo hogar. I lo ta hopi interesante i hopi leuk pa e siman ku ta bin despues. Si bo por kontaktá nos i bisa nos, mi a haña un eksemplar. Asina nos programa por ta un tiki interaktivo e siman ku ta bin. Konta nos un tiki i kon bo a haña e e buki aki. Bo mes. Yes, pues oyente laga nos sa, nos ta bisa pasobra tin ora tin ora ta manera ta ketu aki den of no Midelis. Nos ta papia, nos ta papia pero e ta ketu ke nos ke tende di bo, nos ke ègt tende di bo. Pues oyente, manera nos a menshoná. Dia nuebe di novèmber, otro siman djasabra ku Dios ta poder, spera Iglesia Adventista na bo hogar pa djis regalá bo e buki. I si bo ke un orashon, pidi nan libremente. Pero si ta buki so bo ke tambe, libremente, abo ta disidí. Ok, awor nos ta ban. Nos ta ban den nos programa ku nos tópiko, ku nos tópiko. Ku nos tópiko djawe tardi, laga mi manso tambe pa Nili. Nili, un felis felis atardi pa bo i danki pa sintonisá nos. I tambe pa Diana. Ah, Pale tambe ta laga nos sa ku e ta on. Un saludo pa bo tambe Pale i sí. I tambe pa Jacqueline. Asina oyente, danki na boso tur su sintonia. I nos ta banda nos tópiko. Asina mes. Manera mi a menshoná awe tardi ken nos tin huntu ku nos, mi a bisa bo yente, ta un hende ku bo konosé, ha, bo sa di dje te ta sòru pa nos ta den aire huntu ku un hende mas, tur siman nos ta papia di dje pasobra sin ta p'e ku e otro un persona nos lo no ta den aire, òf no Amidelis? Asina mes, Mira ki ta- nos diehardsnan. Yes, yes, nos dos ta dilanti kamera aki, pero ta no ku nos dos so, niun hende no ta mira nos, si no ta pa nan. Sí, exactamente. Sin nan, lo, niun hende sa mes ku nos t'ei. Exactamente. Pues oyente, nos ke duna bon bendí na Eric Grep, ku ta huntu ku nos awe tardi. Bon tardi, Renesca. Bon tardi, oyentenan. I Esnan ku ta wak tambe. Yes, ke men Eric awor ki bon ta hasi control di sonido awor ki bo ta huntu ku nos den programa. A ta bitin un computer aki. Awel. Bon sa nunca ki ta pasa. Ya, esei ta berdad, esei ta berdad. Pero danki pa ta huntu ku nos. Mi ta sinti mi safe aki nan ora bo ta banda di mi sinta. No, claro, claro. Un saludo pa Jureklin tambe, aunke ta aya banda ta hasi control di sonido, pero ta su best oyente pa nos por tei. De paso nos tin un tiki problema ku nos audio manera mi ta comprende. Pero awor aki e audio ta on on bek. Sí. Yes, ok oyente, awe nos ta ban kombersá, manera nos a menshoná. Ha, nos tin, nos tin un tópiko awe tardi ku ta enserá kon deal ku kriansa di nos yunan den e era digital. Abo ku tin bo revista, bo por sigui nos na página dies di bo revista Prioridat. Nos ta ku e página dies te ku página 12 awe tardi. I mi ta lis pasá, um, Eric, mi ta gusta kon um, Daryl a, men, a konta su testimonio aki nana, kon e a lanta komo yu. Pasobra, bo sa, sea ku nos ke òf no, mirando nos programanan anterior ku nos, mirando nos programanan anterior ku nos tabata tin, um, bo ta mira ku era digital ta kambia tu kultura. E ta influensiá edukashon di bo yu sigur sigur. Ora ku abo ta bezig ta planta, manera ta menshoná, bo hòfi nèchi aki planta bo berduranan, a duna nan awa, duna nan vitamina, di ripiente un otro un kos ta bini den e kurai, mira aki e flor ta krese un manera bo ta bisa ma bon, ta di unda esaki a bin? Ta esaki mas hasi, pero ta kos ku ta sosodé anto nos no por kambi'é tampoko. E tin tendensia di influensiá karakter di bo yu ku bo no por komprondé ta di unda mucha ki a bin ku e kos aki. Anto abo komo mayor tin tendensia di sinti bo na man na kabes. Pasobra awendia mucha ku a ninichi mas, en ke hunga trò mas, en ke hunga politie en dief, en ke kore pafó, e no ke hasi niun dje kos pasobra ta den kas e ke sinta tras di aparato for di ora sali skol. Todo kai drumi. Exactamente. Anto si abo como mayor no tin bo strategia con pa deal cu e cos ey, ba cu e awa. Bo sa interesante, manera bo tabata bisa cu bo conoce bo cas, tur eseynan, anto de de repente bo ta bisa kico a pasa. Mi tabata lesa un par di articulo tambe cu tabata bisa, imagina bo yu yega cerca bo y bisa bo mama of tata, mi tin gana di bay na e bario, ban bisa nos ta bay bario di Bandabou. Tal bario específico pa nos mantené local. Anto bo ta bisa, hey, pero e lugar específico ei nunca mi a yega di bai. Pero bai numa. Un mayor normalmente ta hasi asina. Un mayor semper ta averiguá promé pa wak kon kos ta, promé ke duna e yu permit pa e bai. Awel, nan ta bisa ta mesun kos ku social media. Si bo tin ku averiguá un tiki promé ku bo habri porta kompletamente abrí pa tur kos drenta, pasobra despues bo ta yau ma eksaktamente ku loke bo a bisa, ey pero warda di unda e kos ei òf e kara e behavior ei òf a sali. So ta djis pa pone un tiki e base di. Ta pendiente kon nos por reis nos yunan awe den e tempu di teknologia. Yes, i mi ke rekordá bo yente laga nos sa ku bo tin bo por duna nos reakshon riba nos app 6854037. Laga nos sa bo opinion riba nos Facebook page, abo ku ta volg nos riba nos Facebook page, duna nos bon komentario pasobra ègt manera mi menshoná awe lo e beta un diálogo pasobra no ta nos so ta mayor aki pero abo tambe komo mayor i edukador si resultá ku bo no tin yu. Anto den e revista Darryl ta bisa aki nana ku te ku su diesshete aña di edat el a bin kai den e teknologia. E ta menshoná aki ku el a el a nanse, el a el a krese eigenlijk den e isla di Madagascar i na West Afrika, anto einan no tabata tin e teknologia aki, dus el a kustumbrá di bai hunga pafó, ha, tin e área sosial ei, anto e ta bisa el a desaroyá abilidatnan pa pensa kreativo I tambe el a el a yuda su mes eigenlijk den su edukashon mes, e forma ku el a lanta den e mundu ku e tabata dentro. E ta bisa tambe ku e no ta regret. Anto loke ku a laga mi para ketu, e ta bisa eigenlijk si bo wak bon, e hendenan di Google, empleadonan di gigantenan den teknologia manera Google, Apple i Yahoo ta manda nan yunan skol kaminda e maestronan ta preferá duna lès, Di un sistema ku ta pone énfasis práktiko i eksperimental ku ta un kontraste skèrpi ku e oumento di tendensia di yena klas ku e aparatonan elektróniko di último moda. Sí, asina ta, pasobra manera nos a bisa den un par di programa anterior, e kreadornan mes di e di diferente di e media Media of appsnan of etcetera nan sa tambe e peliger ku tin. Anto mientras un di e programanan tambe ku nos a papia dor esaki ta un resumen di e tema di e luna di oktober tambe ta bisa eenmaal ku bo yu ta mas formá e por manehá mas fásil e exposure na e social media mientras nan ta formando. Pero mientras nan no nan ta en proseso di formashon ta hopi mas bo mester tene mas monitoreá Pa nan por desaroyá bon hábito i tendensianan di kòntròl pa manehá esaki di un manera safe. Yes. Anto akinan, por ehèmpel, e ta bisa, Awor, kiko un mayor mester hasi den e ángulo aki? Ha, Eric, abo por konta nos bo eksperensia komo tata, no? Akinan e ta menshoná, por ehèmpel, den e revista, na página diesdos, e ta bisa, Mi ta un mama di dos yu. Asun Olivan di Spaña ta menshoná esaki, ta un mama. Anto e ta bisa, Mi ta un mama di dos yu, i un di seis i un di kuater aña. E ta bisa, Mi ta duna nan masha tiki tempu riba pantaya. Ora ku nan tin mag, te na momento ku nos ta riba un biahe di avion. Òf ora nan ta malu na kas, nan por wak algun episodio di nan programanan favorito. Otro ora, segun okashon, nan por wak un episodio òf karikaturanan òf historianan riba riba e lèsnan di sabaskol ku otro lèsnan. Awor e ta menshoná, Segun ku nos ta komprendé ku teknologia ta presente den nan bida i lo keda asina, nos ta kere tambe ku tin un momento i un lugá pa esei. E ta bisa ale aparatonan elektróniko. E ta bisa eigenlijk ta un babysit fásil i barata. Ma ku usted pidi? Pasobra ora ku bo lesa e artíkulo aki bo mira e eksperensia di Asun Olivan, e ta laga mi para ketu ku eigenlijk ta nos tur ta pasa den e kos aki. Ah Eric? E ta e ta fafelu. Anto mi ta kere Mayoria di mayor di e temponan aki kisas un of otro bia nan hasi nan mes kulpabel di hasi mal uso, si bo ke bisa asina, di e teknologia pa tene e yunan rustig, zogenaamd. Anto, ya, bo ta bo por kria un kustumber ku, bo por, si bo keda hasié regularmente ku. E úniko manera ku bo haña e yu rustig ta si e ta sinta wak den un pantaya. A ta fácil bo ta bai supermerkado. Si bo ta bai supermerkado bo tin den sinke den e garoshi ei si ta bo sa òf bo ta kara bo ta tene na man banda di bo ei ya e no ta wak nada rondó ha òf ora bo ta den iglesia òf bo ta den un aktividat p'e kai sinta pero eigenlijk bo mes ta sele adikto. Bo ta bes ta hipnotis'é. Exacto, pero wak, bo sa Eric e no ta mará na e e kosnan ei so tin bia for di for di chikitu mes bo ta lag'é dilanti telebishon. Sí, wak, mi me nos mes tambe e temponan ya dia mi yu ta chikitu ta tin par di videonan ku ta di Baby Einstein. Okay. Nan ta ta super edukativo, nan ta yuda e mucha desaroyá sierto abilidatnan, so e ta mira sierto kosnan, anto e su kreatividat ta wòrdu stimulá, tur e kosnan ei. Pero e ta sinta wak un pantaya. Anto e kos ei, anto tòg mi ta kere ku nos a hinka nos yu den deporte. Anto esei a trese atrobe un balansa atrobe ku el siña ga om ku hende, siña ga om ku hende, hasi aktividat físiko, sali for den kas, no keda den kamber será tur ora, tur e pida kosnan ei. Pero nos no a eliminá e kos ei, so tin hende ta bisa no e kos ei ta bon, ta kos malu e kos aki. Kit'é all together. E ta difícil so e ta hens bo no por bai niun kaminda mas ku bo no ta haña e teknologia. Anto si bo ekskluí bo yu, e yu nun despues di sierto edat souiso e no ta den bo man mas. Anto lo e wòrdu eksponé na kosnan anto. Ban spera bo ku e tin e abilidat pa handle kuné. Juist, wanneer si bo wak akinan na den e revista, ma gusta ta para, el ta bisa kinan, e no ta mará na e mucha so, si e ta mará na hende grandi tambe. Sí. Ok, pasobra nos tin tendensia di kere ku ta e mucha, pero eigenlijk ta nos komo hende grandi tambe no ta e ehèmpel. Pasobra wak, si for di chikitu bo ta lag'é dilanti pantaya, manera Eric a menshoná, Pa pa edukativo ku e programa ta, for di baby bo ta siñ'é tras di un pantaya, ke mester ta di un aña bai ariba, pa e sinta ketu den kas pa bo ta hasi bo trabounan di kas. Foi un aña, foi lunas. Awel si, foi lunas, ok, bo ta pone tras di e pantaya, despues e ta haña e telefòn, dus e ta krese kuné, anto bo sa kiko ta e kos di mas tristu, manera ta skibí den e revista aki, abo komo e rai tambe ta den dje. Ke men awor abo ke tin bo momento rust, en bes di bo tuma bo momento rust pa bo bai drumi of pasa bo tempu di kalidat ku di lesa un buki huntu of hasi un spel leuk, puzzel ku tipikonan asina, bo ta bai riba bo telefon anto bo ta kuminsá manera chat of bo ta kuminsá hunga spel, anto bo sa kiko ta e kos, mira ke mi mi a yega pasa ku e oyente, kaminda e mucha ta bin papia ku bo, bo bisa aha. Uhum, si, si, mi ta tende. Ah, si, si, mama tende bo. Mira ki kaba bo tende un kos. Ta kona ku bo ta yapo kuné. Anto bo ta puntra bo mes e ora ta ki ehèmpel bo ta duna. Pasobra tin bia abo komo mayor mes. Si. Eigenlijk ta un mal ehèmpel. Si, ke men bo ta siñ'é tras ta wak e televishon, e programa edukativo, bo ta pone tras di e pantaya. Abo ta dun'é ehèmpel riba bo telefòn dor di chat òf hasi bo kosnan ku bo ta hasi tras di bo pantaya. I si bo ta trahando ta tras di kòmpiuter bo ta, e ta mira bo tambe konstantemente tras di kòmpiuter. Anto al fin al kabo bo ke dal e, bo ke batié òf bo ke straf'e si bo no ta usa, si bo no ta bisa ya, bo no ta bo no ta dal bo yu, bo ta bisa pero mi ta straf'e. Bo ke straf'e òf disiplin'é. Pasobra bo ta haña ku e ta hopi tras di computer òf e ta hopi tras di e telefòn. E ta bira difísil awor. Sí. Anto e ta bai sinti ku e ta un inhustisia ku bo ta hasiendo kontra di dje. Exacto. Anto e. E ta un abuso eigenlijk, Eric. Sí, pasobra wak, si mi ta, si, si mi mes a kustumbrá pa tras di e pantaya for di baby, no? Anto, al fin al kabo, Mi ta bai tuma, tuma una mala awor ku abo ta hasi. Juist, mi mes a pone bo tras di e pantaya, mi a duna bo e ehèmpel kon mi mes ta hasi ku kada bes ora bo bini, mi no ke bo ni kansa mi pasobra mi ta dip den mi kos, anto awor ku abo a aplik'é, mi ke rabia ku bo tambe pasobra bo no ta hasié, bo òf bo ta hasiel e muchu. Bo no ta responsabel na kas, pero ki ehèmpel nos mes a duna. Anto semper ta importante pa sa dikon, eh, loke nos tabata papiando den e programanan anterior, dikon. Anto ta importante tambe pa sa, mi ta gusta hopi e E researchnan ku a wòrdu hasí di e un di e grandinan den e área di edukashon di di famia i mucha i kon pa siña nan pa kre krese nan yunan ku ta Carolyn Korn ku a bisa ku bo tin ku wak ta kiko ta drive e behavior. Hopi bia e mama òf e mayor. Òf e mucha ta buskando felisidat. Dikon e ta bisa e palabra felisidat? Si bo a bisa bo ke duna e yu un dje e devicenan rápidamente pa bo tin un momentu di pas, bo ta buskando felisidat. Si bo ke pa e mucha entretené su mes, bo ta buskando felisidat. Ta manera nan e e e devicenan aki ta eigenlijk un método pa felisidat. Pero bo tin ku bai mas profundo, no solamente felisidat, kiko ta loke bo ta eigenlijk ta enseñando e muchanan? Anto kiko bo tin ku Protehá e muchanan pa nan no bira víktima òf pa nan tin outokontrol. Por ehèmpel, si bo ta bisa si e mucha ta un tiki vervelend òf e ta Onrustig. onrustig, anto bo ke dun'é e kos pa entretené, bo por pensa, oké, ta kiko ta e falta di kreatividat, falta di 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 e ta vervel su mes òf bo ke ta aktivo. Of bo ta por bis'é, Mama mester di dies minüt, por fabor hasi algu abo mes, no? Pero ke men e ta wòrdu limitá, nos ta buskando e e felisidat òf entretenimiento òf loke sea ku bo ke yam'é atraves di esei. Anto un manera tambe pa bo protehá nan, pasobra di mes e ta bai mas diep, kon su self-worth ta. Si su self-worth ta destruí, e ta bi òf e ta òf e ta superfisial, e por bira ménos Li e víktima di haña super atenshon. Ke men tin hopi otro valornan ku eigenlijk tin ku wak dikon ta wòrdu usando social media komo un medio pa hasi kiko. Pasobra social media tambe ta hopi bon. Un otro ehèmpel, por ehèmpel, nan bo por usa asta esaki komo pa motivá e muchanan pa hunga pafó. E un di e estudionan tambe ta bisa e mamanan tabata usa e social media òf e apps òf òf videonan di di nature, anto ku tabata motivá e muchanan, oh si e muchanan ta hasié laga nos tambe bai purba hasi algu pafó. Ke men e social media no ta solamente robes, pero bo tin ku wak komo mayor kon mi por us'é pa mi bienestar tambe. Juist, juist. Pasobra wak, te ku bo ke para ketu na dje Medelis, ora bai ku bo laga bo riba e e riba e telefòn ei. Bo ta bisa djis un ratu, pero un ratu no ta bira un ratu. Un ratu ta bira hopi ratu. Sí, Esei ta sí. e esho ku bo ta haña bo kuné. Anto mi ta gusta kon e revista ta sigui aki na nan ke ta bisa, Kaminda Asun Olivan ta bisa, Nos no a lanta ku ningun teknologia, p'esei nos tabata sali bai hunga pafó ku ku otro muchanan. Anto e ta bisa, Weganan di bèrdat ta duna berdadero interakshon i berdadero kombersashon i solushon pa problemanan. Mi no sa kon aba eksperensia el, Eric. I am oyente, laga nos sa di bo, nos ke tende di bo. Mi ta bolbe menshoná. Actualmente bon pa nos pa bisa nos no ta pasando live riba Radio Delta pero bo por volg nos pa nos ta wak aki riba nos Facebook page Prioridad Curaçao y nos YouTube Radio Speransa Kòrsou. Oyente por fabor laga nos sa di bo kon abo ta experiencia si bo ta experiencia si bo yunan ta bira asocial bo sa mak mee e kos ei pasobra akinan den revista e ta bisa bo ku nan ta ora ku bo ta inter bo sa ora ku bo ta hunga huntu pafó emoshonnan por lanta pasobra pa pèrdè bo a komprendé e rabiamentu no a bonga wega shushi ku tur e tipo di kosnan pero bo tin e bo tin e abilidat i e oportunidat pa solushoná. Interkambiá deal ku bo emoshon. Pero ora ku bo ta hunga bo riba bo telefòn, bo ta ku e telefòn ser'é dale tira un banda ei, ken a ku ken bo a dialogá emoshon ei? No, ami no a eksperensiá asina. Mi no ta eksperensiá ku mi yu ta asina. Pero ami por bisa ku for e hopi yòn mi a lag'é tin un telefòn. Ku internet i tur kos. Pero ma tene hopi control riba dje kiko e ta hasi i ken e ta asosia kuné riba e telefon. I di mes su oranan di drumi i tur esei nan tabata hopi controla. Anto ora ku Ora ku algu bai rubes, nos tabata hasi e tempu ku e tin disposishon di e telefòn ménos. I ya, nos no haña nos mes ku eseinan. Juist. Anto aki na mi ta mi ta mi ta mi ta haña great e parti di abo pasobra ami a eksperensi'el. Ama eksperensia'le ta un temporada ku ora ku mi yu muhé mes tabata hopi dip tras di e e telefòn ta tin un moment manera nan tres ta na kas pero gewoon wèg e tabata riba un isla su so. Anto juist dus mi ta bisa hallo òf tin bia nos ta huntu na kas nos nos kuater einana bo ta mira esun ta bezig aki banda e otro ta bezig aya banda anto bo ta puntra bo mes okay unda e quality time ta. Ok, anto tin un kaminda ku mi a pone un regla ku tene ki ora ku nos ta huntu aki tur telefòn ta wòrdu pone un banda. Ke men no tin telefòn pasobra e tin su parti bon pero e tin e parti ei ku ta ta malu pasobra unda kon bo ta hasi kombersá? Ha, bo ta desaroyá e e e e parti sosial ei huntu, e quality time komo famia. Mi mester a hasi esei pa mi por haña un tiki pas. Pasobra ora ku esun ta dip den su wega Nos ta papiando, mira ke so ta kita hari. No por! Ah, bo sa experiencia ku oyente, mira ke so so ta kita hari. Of es e ta bisa so, no, warda mi, warda mi, warda mi, un djis, un djis mi ta bi. Anto esun ta keda ku gana ku su gana ku e papia. E ta keda wak. No, anto al fin y al cabo ama pone regla oyente ku gewoonweg tur telefon ta wordo pone un banda ora ta ora social. Hasta ora amigunan bini kas. Ora amigunan bini kas, mi ta kòrda mi ta tin un kashi enanan ku manera nan drenta promé kos ku ta wòrdu hasi ta telefòn ta bai den kashi. Sí, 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 Eric. Nan no a yora? No, esei ta te regla. Telefòn ta bai den kashi, anto no ta bai riba telefòn. Gewoon wè, make it happen, ki nos ta ban kombersá. Anto mira ki tabata great. Tabata hopi great. Pero, biniendo bek, aki nan, un kos ku mi a para ketu riba dje tambe, mi no sa ki ki estadístika ta bisa riba esaki, Medelis, mi kaminda ta menshoná aki nan den, sí, Asun, Olivan ta menshoná e parti di skonde un siguridat tras di un pantaya. E ta bisa pasobra nan no por eksponé kon nan ta den bida real, Pasobra nan no ta tribi pa medio di rechaso òf hopi otro motibunan mas. Anto nan ta pone nan seguridat tras di un pantaya. Sí, ta pasa hopi. E ta pasa hopi. Anto tambe hopi bia nan ta mara nan self-worth. Anto esei ta e peliger di mas grandi. Dikon e ta hopi peligroso? Pasobra mi e por motivá behaviornan ku no ta deseá djis pa mi haña mas like, pa mi ta gustá, pa mi self-worth wòrdu hisá, òf e ta sinti vulnerabel pa kai komo prooi. Keme e ta traha den dos banda, eh, keme ta p'esei bo self-worth si e no ta fuerte, bo ta bira víktima asta di por ta Instigá dor di amistadnan pa hasi kos ku normalmente nunka lo bo a hasi. Anto esei ta algu ku mayornan tin ku tin hopi kuidou kuné. Paso, paso bo ta bisa, pero nunka mi a, mi, mi yu, mi a eduká mi yu bon, pero e ta pa e balornan ku eigenlijk por ta no ta wòrdu satisfasé. Social media sí por ofresé un opshon. Anto ta esei ta e manera nos ta bisa na e promé programanan, no? Kua ta e balornan fuerte ku bo ta bezig ta build den bo yunan? Tambe, por ehèmpel, pa pa ta agradesido ta un opshon, no? Agradesido. Kon agradesido bo ta diariamente ku loke ta pasando? Si bo ta agradesido, si bo siña bo yunan pa ta agradesido, tambe nan Ta build nan balornan ku por protehá nan tambe. Anto bo por asta usa social media, por ehèmpel, pa tin e appnan kon agradesido bo ta awe na fin di dia, no? Ke men tin yen manera tambe pa bo build e kualidatnan positivo ku ta yudando bo yu, manera Eric ta bisa, pasobra bo no por overprotegé, ku por yud'é tuma desishonnan mas korekto ora e ta expose na social media. Exacto. Den tur su estilo di mes. Sí. E si bo, mi ta kere, si bo instruí e yu bon, dun'é e chèns pa tambe us'el, e no ta bai buska un manera pa hasié den skondí. Amas konosé muchanan ku tabatin mayornan ku reglanan, ban bisa, severo, ku nan no por a hasi uso di e kosnan aki. Anto ora nan ta E momento ku nan no ta bou di e wounan di e mayor, nan ta hasi loke nan ta yama na spañol disparatenan formal, buska tur manera pa subi e bai fia di amistatnan. Kòrda bo mucha ta bai skol, abo komo mayor no ta na skol. Bo no sa ken na skol tine? nan ta share enanan. Bo no bo no repara ku ounke bo yu no tin kisas un telefòn òf so, e sa bon bon kon pa traka e telefòn, kon bin el haña sa. So e fònnan nos no tin influensia kasi di loke nan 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 amistatnan òf konosínan ta ofresé nan. Ta p'esei e ta mas import e kos mas importante ami ta haña komo mayor siña e mucha kon pa bai om kuné anto e parti di self esteem ei di e seguridat propio ei pa e no ta dependiente di e like. So nan ta ekspresá algo tin mucha a bira suisidal pa motibu ku e like nan no tabata haña dos tres like so nan bisa bon mi no ke mi Mi no stima mi ta kla. Pero si bo sa ku bo mama stima, bo sa ku bo tata stima, bo rumannan stima, ya, si nan no a like e online, ta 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 nan tin un problema, ta ta of nan ta drumí. Bo no sa pakiko nan no a like e, por ta nan no a mir'é. Bo no sa. Anto nos ta bira, nos hende por, hóbennan foral, ta mas susesibel ku nan ta dependé di e like. I asta mi konosé. Adultonan Adulto tambe. Sí. pegá na like. Ku nan self image ta kasi mará na. Sí, wak. Nos ta traha akinan den e radio, nos ta pone nos videonan, nos ta pone nos programanan kiko, nos ta buska like. Pero e like ei no ta pa pone ami personalmente sinti mi realisá. E ta pa nos por haña mas Cobertura. cobertura, cu cu nos sa cu bo t'ei como oyente, tur eseinan e ta great. Pa Interaccion. interactua, sa? Pero e no ta un cos personal cu e cos ei ta bay Mi ta bira depresivo pasobra nos a no no a like e kos ku nos a post. Laga nos stop e programa pasobra nos no tin sufisiente like. Sí, e ta bira vervelu. Anto tin ora bo mester tene pasenshi pa haña e like nan. Bo ta pasa un dos siman sin nada, bo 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 perseverá, un dia bo ta haña tantu like bo ta bisa wow, maraviyoso. Pero ta bon pa nos por para ketu, pasobra mi imagina ku tin un mayor ku ta skuchando nos wak wak awor ki nos ta papiel esi ta e realidat Eric, pero por ta tin un mayor aktualmente ku tin un mucha ku ta adikto na su telefòn, dus e mucha ku ta konstantemente riba su telefòn anto e no sa kon saka e mucha for dje pasobra manera nos ta tene den e programa anterior ku e sikólogo Arluta a menshoná nos ku No, bon por kite fidje. Bo sa tin ora bo tin e sistema fácil, ta gewoon bo ta kite fidje, anto ko a kaba. No, Pero depende, bo depende, no tin no, mas. depende e edat. Depende Sí. e edat. Esei nos a kuminsa si. Si ta un sierto edat, basta abou, bo ta kite gewoon dun'e tantu ora, kla. Kiko ta bo ta mas abou, Eric? Si e ta abou di dies aña, bo ta kite gewoon. Ok. E no por ta un problema. Imposibel. Si e ta tiner kaba, ta bira mas kompliká. Si ta tiner abou, bo tin ku papia mas tantu, pero ainda bo por kita. Sí, sena mi ta bay puntra un mucha diestres, diesdos aña. Sí, nan ta categorisá hoy dia den estudionan de research, bo tin e preschoolernan, e sero pa dos pa kuater, etcetera. Despues bo tin e categoria ora nan ta pre, nan ta pone pre-child asina, seis pa nuebe. Awendia nan tin e terminologia tweens. Tweens ke men net pa dies pa diesdos, tambe bo tin esun, ban bisa dies pa diesdos ta un grupo apart. Bo tin e muchanan, ban bisa di ocho pa dies, anto pa boso ehre riba YouTube according to the Washington, age restriction ta diestres, eh. Un mayor no kere, ah, pero ta age restriction. No, ta diestres. Diestres ta basta abou. Eh, diestres ta basta abou. Anto despues nan tin otro tipo di restrictionnan tambe, pero e ademas di e age restriction ku tur eseinan ku bo ta haña riba social media, bo tin ku wak tambe si e E restriccion ta according to e balornan cu abo tin. Pasobra por ta e loke nan ta wordo determina no ta ainda pa abo ta, no ta algo cu bo ke pa bo yuna. E statistica tambe ta bisa, por ehempel, e pregunta cu bo haci, 72% di e e mayornan ta struggle cu, nan ta concern, pero nan ta struggle tambe con mi ta mantene e privacy online di mi yu, of cuanto mi ta interveni. Anto 55% ta bisa bo sa. Mi ta disidí kompletamente pasobra ta mi tin ku mi tin ku wak pa bo futuro. Klaro, mará na e sierto age groupnan, pasobra tin un un kaminda tambe ku bo por hasi mas daño ku hasiendo bon. Mi ta gusta tambe hopi kon e artíkulo ta bisa di kon bo ta manehá huntu ku bo yunan tipsnan pa kon manehá e akseso na na videonan. Por ehèmpel. Bo por hasi un evento huntu na kas pa nos wak kua ta e videonan ku ta bo ta gusta. Na mi wak e tipo di kanalnan ku bo ta gusta. Bo tin ku averiguá komo mayor. Bo no ta laga bo yu bai un kastèk a tal hende sin puntra mesun kos. Bo no por laga e surf internet kompletamente sin ta restringí. Bo por wak e tipo di kanalnan ku ta gusta, bo wak e outornan di esnan ku ta traha e appsnan, bo por lesa un tiki background, bo tin ku wak kua ta e e grupo ku ta partisipá, e tipo di komentario, pasobra hopi bia ku ora bon e tipo di amistatnan bo ta share, bo gusta un app bo ta share ku mi. Asina ke mi asina e kosnan ta keda krese, bo por wak, bo por hasi tambe por ehempel selekshonnan di your favorites òf look Ban bisa watch later manera riba YouTube bo ta pre screen traha un list watch later nan por wak ke men tin yen manera inovador awendia pa bo maneha proteha bo yunan sin ku e sinti ku abo ta mete den su bida according naturalmente na su edad anto bo por dun'e libertad te na cierto espacio manera hasta mucha chikitu tanto momento di screen YouTube video anto nan ta bisa tambe den e articulo puntra dikon bo gusta. Kiko ta loke ta motivá? Mi konosé mayornan, amistatnan di mi ku tin yu, e yunan gusta wak kon pa pa bisa asèmbel produktonan huntu. Masha anto e muchanan despues ta bin konta bo storianan masha great, nan a siña di un video ku nan a wak. Ke men tin hopi kosnan edukativo tambe ku bo por hasi, ku bo por usa. Nan ta bisa tambe bo por kis huntu e videonan ku bo ta bai wak. Laga e tabata un happening huntu komo famia i laga bo yu sa, importante tambe laga bo yu sa ku bo ke protehá i yud'é pa e hasi bon eskoho. Bo no ta kontra di dje. Ke medi du gun'e tambe e kosnan ku ta edukativo, respet'é komo ser humano according to su age, pero laga e sa tambe ku máxima authority ta keda si. Pasobra komo, si? Pasobra mesun kos ku mi a bisa un bia den un otro programa ku mi a bisa mi yu e telefòn ei mas tantu por shento ta di mi, mas tantu por shento ta di mi ku di abo. E semper ta keda di mi. Mas abo tin outoridat riba dje, e ta pa bo, e ta di bo, pero e ta mas di ami. Pues, si bo pasa sierto límitenan, anto e parti di mi ta tuma presedente riba esun di mi. Anto ora e ta siña. Pero un kos mi kier a bisa ku pa mi no lubidá, bo no por kuminsá edukashon di yu ora bo ta bai atendé ku social media. Si bo a lanta bo yu un sistema ku nunka bo no ta bis'é nada, nunka bo no ta intervení den nada, no kere ku e ora ei si ora e tin un problema online, anto risi bo por intervení. Konta nos un tiki mas diep riba esei, Eric, pasobra e kos ta bèrdat. Ora ku tin weganan di skol bo no ta bai. No, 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 no esei. Den ki área bo ta Balor, balor nan. Bo influensia riba e yu komo edukador, komo mayor. Si bo no ta tuma e ròl di mayor, si bo ke ta frènt di bo yu, pasobra bo no tin, bo no ke e yu yora. Bo ta trade up. Bo ta laga yu bati su kurpa abou, bo no ta stop e, bo ta bo ta lag'é gewoon. E ta hasi kosnan, dia ku bo yega na e parti digital, kon bo ta basi stop e? Bo no tin outoridat mas. Moral, si. Pasobra nunka bo no a pone limite pa bo yu den nada. Bo no a pone limite kon e ta kome, kiko e ta kome, bo no ta pone limite kiko e ta bisti, bo no ta pone limite ni nada gewoon. E yu ta kasi pa su kuenta. Abo ta sòru pa e tin su kosnan básiko di sobrevivensia, pero bo no ta envolví den su lantamentu komo mucha, komo den bo ròl di mayor. Ante ora ora e problemanan digital presentá, bo diripiente bo ta bai un outoridat, e no ta bai tampoko. Bo tin ku kuminsá den tur aspekto dje yu. Inclusive esun digital bo mester ta presente. Anto ora bo por handle mas mihor. Mi ta gusta loke Eric ta bisa, pasobra eigenlijk e actuacion di bo yu digital ta un refleho di su balornan. Asina e ta. Ok, si. A base di kon bo ta pará den bida, asina bo ta aktua digital. Asina e ta. Anto nan ta bisa, e e artíkulo tambe ta bisa, bo no mester tin miedu komo mayor di ta detektive, pasobra bo bo responsabilidat ta kria e yu. Esei ke men di, por ehèmpel, e muchanan awendia ta sabí, nan ta veeg e kosnan ku nan a misa, pero tambe e mamanan tin app sabí ku kon mi por haña bèk kon bo a veeg e kos. Anto nan ta bisa tambe, bisa e mayor wak, Kòrda bon ku tin artificial intelligence awendia, eh? Ke mende bo por veeg tur kos. Ora un mayor subi riba e kos ei tambe tòg e recommended bo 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 behavioral trends ta keda. Ke mi por djis hasi un un search superficial. E tendensia di bo behavior ta bin ariba. Anto no esei so. Nos ta bai un stap mas. E tipo di Propagandanan ku ta bin riba bo computer ta a base di bo behavior online. Ke men ora bo kuminsá mira kos straño, ya bo sa kaba. Ku bo hasi kos straño. Ku, aha, Of kos straño wòrdu hasi riba bo si. computer. Anto nan ta bisa pa mayornan tambe tin manera ku nan por blòkia ku no importá ken subi riba e computer. E no mester, bo no ta blokeando nan kuenta, pero bo por pone, esei no e partinan IT, bo ta blokea ku kualke hende ku subi e e computernan aki òf bo server na kas no ta bai den den direkshon ke. Ma awendia nan ta bisa komo mayor bo mester ta detektive i fuerte na bo sapatu pasobra bo yu ta un refleho digital di su balornan. Dje ora si nos wak e bon e ora mi Delis, nos ta papiando akinan ku ta na momento ku ora e yu ta na e estado ei kaba. Ke men eigenlijk si nos wak bon, nos a menshoná na inisio di nos programa, di e tópiko mi ke men, e ta kuminsá for di den fundeshi kon bo ta involukrá bo mes ku bo yu. Awor ate m'a gusta kon Eric a bou e op ku si bo no ta eduk'é fuera di social media n'e temporada ku bo mester eduk'é, no bai verwagt ku awor ke den su telefòn ke ta grandi e yori si bo bai eduk'é. Pero mi ta bai un tiki mas leu, Eric. Skolnan tin hopi aktividatnan, tin futbòl, vòlibòl ku muchanan ta den. Nan ta invitá abo komo mayor pa bai, bo no ta bai. No, no por. Tin ouderavond. Dat kan niet. Tin ouderavond, tin oudermorgen. Mira ki maestronan ta keda manda karta, manda karta, mayor no ta bai. Abo komo mayor bo no ta bai skol pasá kon ta bai ku bo yu. Úniko kos ku ta interesá bo kon e punto a bin. El a bai bon, ba haña voldoende, great. Si ba haña mal punto, ta kita telefòn. Òf ta hasi diferente otro, usa otro disiplinanan, pero no ta bai diep den e área pa mustra e mucha komo mayor, mi stima bo. Juist, ku mi stima bo, mi t'ei pa ku bo krea un band. Pasobra abo komo mayor mes tin bo band ku bo telefòn. E tambe ta krea su band ku su telefòn. Juist. Anto Yuri, al fin al kabo, kon bo ke pa e por bai tende di bo? Anto einan ta bini e parti ku mi tin tiki miedu di dje tambe, Eric. E asosial ku nan ta bira, Meiderlis. Ku nan ta bira asina asosial, nan ta bira manera sin gevoel. Ke men un hende ta yora aki banda òf un tin un tin un kolega di dje na skol. Ah, tin su situashon, e ta manera ok. Ke men sin gevoel, asosial den tur área. E ta den un ambiente sosial di diferente hóben, gewoon e ta bai riba su telefòn. Anto mi ta bisa e ora e ta mará kon aba bin ta eduk'é for di chikitu yega na grandi. Y loke bo a bisa ta importante tambe, Reniska, pasobra no solamente antes, ok, nan ta bisa bo ban futbol, bo ta bin un ouderavond tur esei, pero awendia e mayornan tin ku un un departamento nobo. Mi tin ku saka tempu pa mi disfruta e mundu digital ku mi yu. Asina e researchersnan ta bisa. Kèmendi e aktividat, mi ta mira ku mi mi amiganan ku yunan chikitu, e mucha ke wak, bo a bisa baby shark òf ke se yo ku nan ke wak, bo tin ku sinta einan ku nan. Pa bo wak ku nan, pasobra bo tin bos pa bisa nan, ok, por ta esaki, por tanto bo por guia nan, pero bo por para e nan, nunka bo ta dun mei, anto bisa nan, mi no ke pa bo hasi, bo no tin e mesun impakto. Pero yu mes ta pidi bo, mi yu ta pidi, papa, bo ta bin wak esaki ku mi? Sí, sí, So, e ta, sí. e ta un happening p'e. Sí. Juist, juist. Anto bo, anto bo no por flika, oh, no, ami no ta pas pa bos nan. Sí. E no ta, bo tin ku mustra interes tambe. Mi ta mustra mi yu ku mi sa kiko e ta bezig kuné. Sí. Bo tin ku drenta den su Sí, mundu. sí. Sí, anto mi ta bira friends kuné tambe. Sí, sí. Mi no ta bai reageer riba tur su konan. So mi no ta su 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 age um, Sí, bo no ta su um, age kos. group. Pero si el hasi aña mi ta pone kos. Sí, Un kos leuk, ey, sí. m'a gana un wega, mi ta pone. Pero ora nan ta den nan kosnan di nan hoben, bo tin, bo no mester reageer. Si mi tin un kos ku mi no ta di akuerdo kuné, mi ta papia kuné apart, mi ta bisa e bo sa e kos ku a kaba e pasa awor ei inappropriate. Sí. Anto esei tambe nan ta bisa, no? Komo ora bo ta involukrá, bo ta bisa bo ta bai den e aktividat digital ku nan, bo por monitoreá e komentarionan, e grupo ku ta dun mei, pasobra bo por trese guiansa, bisa no, esei esei komentario ta muchu negativo, si ta ròf kidou. Pasobra e guiansa ta keda. Pasobra awendia nos tin ku maneha komo mayor e e mundu digital. Esei a bin derbij. Antes bo tabata muchanan na futbòl, no, kidou ke esaki. Awor bo tin ku maneh'é digital. Anto loke bo a bisa e e punto di asosial, mas yega mira ku statnan tambe, ora e mayornan ta involukrá den e mundu digital, Nan, nan por cuminsa papia hasta e lenguahe di e mundo digital. Exacto. Anto nan por bisa, por ehempel, oye, awor laga nos conecta na e mundo real, laga nos ban ke men. Pasobra despues nos ta bin bek riba esun. Anto era e asocial bo ta mira ta bira Juist, menos. juist, Sí, juist. pasobra E ta echt bo ta, bo, asina. bo ta kuné den e mundo ei, anto ora bo tin, bo tin bos pa bo tum'é bisa, ey, ban den e otro mundo un ratu. Sí, E ta sí. bai ku bo. E ta echt Sa, bai. ata, ata bo ta kuné den dje ta. Kende anto e ta mira bo flexibilidad, Sí, bo sí. disponibilidad pa comprende. Sí, sí. Pasobra un excuse cu hopi mucha tin ta bisa, pero mi tata, mi mama, Es. en ta, en ta comprende no. Sí, Yes. sí, sí. Yes. Pero ora bo ta hunto cu nan, bo ta mustra nan cu bo ta na altura, cu bo ta hasta participa, e no por tin e excuse bisa bo, bo no ta comprende. Sí. No, bo ta comprende, pero bo ta bisa como, no, e tal cos pa tal motibo. Ta p'esei ora bo yu ta den e kos kaba pa pa bai mas stret riba e issue ku bo tin un yu asina kaba, bo tin ku papia hopi. Bo tin ku mustra amor mas tantu, Eric. Si, bo tin ku papia, bo tin ku splika bo mes i yud'é. Anto mustr'é, anto aplika tur e kosnan ku nos ta papiando, pero mustr'é ku tin un tempu pa tur kos. Sí, sí, sí. Bo ta bo ta bis'é, wak e koki nos tin mester dje, pero e manera kon bo ta bai om kuné. Ta pasa ku bo no tin kòntròl mas riba e kos, ta e kos ta kontrolá abo. Esei no ta bon, e no ta bon pa nada. Mesun kos ku edukashon seksual di un mucha chikitu, di mi di yu muhé ami. Ora e ta chikitu, e ta preteen, e ta yòn, mi no por a papia seksualidat kuné. Pero ami bisa, bo tin diferente burakunan na bo kurpa. Ya, bo lo gusta hende ku su dedo hinka den bo nanishi, den bo orea, den bo wowo. No, e no, e no ta leuk, e ta komo den mes ora. Pasobra bo wak, no laga niun hende mishi ku bo ningun kaminda, espesialmente sierto kamindanan, pasobra nan no mester hinka nada i den ni purba, pasobra esei ta bo kosnan. Siñ'é tene hendenan bo espasio, tur e kosnan ei ta e mesun kos. Ku e kos digital e por ta un kos bon, pero tin hende ku ta abusá. I tin appnan ku tin e potensial pa nan morde papia abusá di e mucha pasobra nan ta esklavis'é na e kos. Anto bo tin ku siñ'é kon ta bai òf no. Juist. E ta laga mi kòrda ora ku mi yunan tabata mas chikitu, papiando di involukrando bo mes komo mayor. Dus eigenlijk e tipsnan ku nos ta dunando aktual ta involukrá bo mes komo mayor for di chikitu Te na grandi. Anteori bo por bo por tin e bos den su mundu. Sí. Antes ta laga mi kòrda ora ku ora mi tabata mas chikitu ku nan a haya telefòn nobo nobo, tin un lenguahe riba telefòn, eh, tin Ai, e ai, ai. lenguahe. Anto semper por ta e dos tresnan ku ta un tiki mas tòf ku otro riba telefòn. Ta bo yu tambe ku ta un tiki nobato e no sa kon papia riba app. Anto kòrda pon app no, app si bo wak app e ta e ta asina. E ta asina sin gevoel. Pasobra ta lesa bo ta lesa. Dus manera bo manda e frase e hende por interpreté manera bo ke. Anto mi ta kòrda mi yu tabata tin un manera di dialogá riba e app ei no. Ku ora ku mi lesa e ku mi mes a bisa Hesu! Dios yuda mi. Anto mi tabata bai bèk serka dje anto mi ta bis'é, ey bo sa skibi e kos aki di e forma aki. Pero kiko nan ta ta bisa mi? Pero no, si mi tabata einan ta sinti ke lo a papi'é. Anto mi ta bis'é no, pero ora bo ta skibié e no ta sona mi un ko òf manda voice. Anto e ora ei, kiko ta e kos? Mi yu a komprendé e kos pasobra bèrdat e tabata haña e resultadonan negatif na skol di su forma di dialogá pasobra nan tabata interpretá e kos manera nan tabata ke, siendo ke no tabata mene di e forma ei. Bo ta haña mal kompondementu. Anto hende grandi tambe. Sí. Pero mira nos ta hablando riba yu, nan nos kende nan e ta trese mal komprondementu, Mira bèrdat. aki, laga mi bisa bo un kos. Mi a topa un hóben ku tabata skibi. Ta skibi, e ta skibi tur kos na klein letter, en dus hoofdletter. Mi di kuné, anto ora mi wak, ora mi ta papia ku e, toevallig tambe mi ta papia ku e hoben aki riba app, asina ta skibi tambe. Anto e kos e kos a pasa over for di app bira den mundo real ku bo ta skibi sin usa hoofdletter. Awor, ban bek, ban bek riba e parti aki. Dus apart di esei bo ta siña bo yu komuniká. Dus ami den ami su kaso el a duna ami resultado pasobra awor despues mi yu mes tabata mustrando mi e appnan. Anto di tal stema ku ta Dios ta bin puntra mi, ta skibi ta koma masha leuk. E ta skibi e kos ta bin puntra mi, mama e ta bon skibí? Anto mi ta bis'é, sí, e ta bon skibí. Anto asina nos a bin interkambiá ku otro ku awor kinan ta grandi no tin no di mas pasobra nan mes a siña handle kaba. Dus e ta importante pa abo involukrá bo mes ku e yu den e app i no lag'é su so konstantemente. I tambe ta importante pa nos ta pendiente komo mayornan. Ora nos tabata mucha, nos, nos, nos a biba otro tempunan. Por ehempel, ora nos tabata mucha, entre nos, nos por a komuniká ku otro, nos por a papia di algu, nos por a por ta skibi algu riba un nota, riba un papel, mand'é, e kos a keda entre nos. Awendia, ora nan, e muchanan komuniká di a traves di medianan sosial, e tin un akseso. Ta un audiencia global cu un potencial caracteristico pa ta permanente. Loke nos a mak mee un par tempo di nos, cu no ta hopi tempo pasa, cu ban bisa nos a papia, nos a hari, nos a bisa nos cos, mas scribi un nota, e cos a caba einan. Awendia imagina bo consecuencianan casi eterno, e muchanan ta post post cos riba Snapchat of loke sea, di nan edad sin measure e consecuencia di e cos ei por Den futuro prevení di hay un trabou pa loke el a post online. Ke men asina leu kosnan ta bai, no? Anto esei ta kosnan ku nos, e mayornan dja di antes no a eksperimentá. Ke bo mester tambe siña bo yunan, oke bo por keda di bo edat, pero e konsekuensianan por ta mayor dor ku bo tin un oudiensia global. No ta solo bo amigunan ta bes ta wak, sino henter mundu. Ta konsiente semper di ora bo ta usa social media, espesialmente ora bo ta post. Yes, yes, i mirando ku tempu ta bai lagando nos aki, mi ke manda un saludo tambe mei mei mas bira wak e wak nos comment aki di Real Angel ta bisa nos ta on on danki pa ta on ku nos e to laga nos sa bo opinion oyente Mi ke por bisa favor. mi ke bisa tambe ku nos ta riba Delta tambe. Ah ok oyente nos ta on riba Delta tambe. Si pa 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 un ratu kaba pero mi no por a Ok dus nos oyentenan di Radio Delta nos ta on awor bo a skucha nos mi sa ku ta hopi di boso tabata app ta punta punta ki ora nos ta on awor aki si nos ta on na Radio Delta nos tabata on prome riba nos Facebook page so prome ku nos YouTube i awor aki nos ta dus laga nos sa ku bo tin bo por yama nos na tres bia ocho shete sero Sero sero, no, sero shete. 0700. Sí, 0700. Dus biniendo bek pa resumí lokual ku nos ta tratando awe tardi, dus un mayor ku tin problema aktual ku adikshon di telefòn di su yu, e mihó forma pa deal kuné lesando e artíkulo aki ta eigenlijk komuniká ku e mucha mas tantu ku ta posibel. Purba tin quality time abo kuné i Involukrá bo mes den su mundu. Lag'é sa ku bo ta stim'é i no simplemente bo ta wòri kuné so pa su pa su resultadonan ke ta duna, pero ta ku bo ta respet'é. Manera mi Delisa a menshoná, bo ta respet'é komo persona, bo ta stim'é komo persona. Anto ora ku abo ta bai pasa quality time kuné, kon e ta bai pasa tempu hopi riba telefòn? Splika mi. A taba a taba usurpá su tempu, e tempu di e digital ei. Awor, manera Eric a menshoná, si awor bo tin yu chikitu, bo ta bini kuné bo ta bisa, Hesus si, mi ta den un mundu di era digital aki, kon mi ta prevení esaki pa mi yu no kai den e mundu ei? Involukrá bo yu tambe for di chikitu i pone kantidat di límitenan di tempu riba bo telefòn òf riba e pantaya. No kustumbrá bo yu for di chikitu pa edukativo ku e programa ta, ai bo ta sinta tres, kuater ora tras di e pantaya ei tan ten abo komo mayor tin e rust pasobra bo tin mester di dje. No. Gewoon sakrifiká p'e pasobra nan no a pidi pa ta na mundu. Nan no a pidi, òf no? Dus si nan no a pidi, bo tin ku sakrifiká un ora tras di e pantaya, abo òf abo sinta huntu kuné. Bo san dos sinta huntu kuné, pasa prèt, pero no pasa tempu tras di e pantaya so huntu. P'e mira quality time ta pantaya, quality time tras di pantaya tambe. Anto ora bo involukrá bo mes den tur e kos, manera Erika menshoná un rati, e ora ei e mucha ta krese ku un band ku abo. E tin e media, sí, e tin e app, pero e tin un band ku bo, anto libremente e ta bin mustra bo gewoon, ey mama wak kiko tal hende a bisa mi aki, òf tata wak kiko tal kos. Pasobra bo tin e band kuné, ta mira bo komo detektive. I manera mi Delisa menshoná, e parti en kuanto di Tòg no tin problema pa bo ta e detektive tampoko. Ha, Midelis? Sí, pasobra bo ta keda ku e responsabilidat komo mayor di ta responsabel di e yu di su formashon, di kiko lo e bira mañan Dios ke. Importante nos manera Francisca bisa komo komunikashon i edukashon monitoreá, pasobra dikon ta importante pa ta detektive òf loke sea òf monitoreá, pasobra bou di tur sirkunstansia e yu mester ta safe. Sí. E mester ta safe. Ta p'esei bo ta bezig ta protehá, monitoreá, gui'é pa e por ta safe. Pasobra ta bo responsabilidat sí. Yes. Komo mayor. Yes, e ta bo responsabilidat komo mayor. Ke men oyente, mira ki ora a bai laga nos aki. Su Renken a mustra e minuut ke men mas ke er ta sintá banda di nos aki. Ora nos wak ora, ora a bai laga nos. Mi ta menshoná semper un ora no ta yega nos pa nos por hasi tur lokual ku nos ke hasi. Pues oyente mi ta bisa bo buska bo revista Prioridad pasobra den e revista Prioridad bo ta haña mas mas info en cuanto di esaki. Bo kier bisa algo Mirelis? Si rapidamente kòrda bon ku loke nos tur e propósito ku bo ta hasiendo ku bo yu protegé pasobra bo ke krea un un environment manera e revista Prioridad ta bisa tambe pa e por develop e desaroyá E donnan di spiritu, ku ta e amor, e self-control, e e e amabilidat, tur eseinan, tur eseinan ku ta desaroyando i ta bo responsabilidat komo komo mayor di hasi esei. Yes, e ta skibí akinan. Bo ta haña esaki den Galationan 5, versíkulo 22. Korekto. Al fin al kabo, manera Medelisa a menshoná, Pa ha pa e mucha desaroyá esei. Oyente mayor, bo yu no ta eksperensiá, bo yu no ta desaroyá amor, goso, pas, pasenshi, kariño riba social media. Kere mi e no ta desaroy'é. Ora ku bo ta riba social media so, ta pasenshi bo ta pèrdè, dikon? Pasobra ta un klik bo haña tur kos. En kambio ora bo ta dil personal, interpersonal, e no ta bai djili ei manera un klik, oke? Absolutamente. No, e tin su proses ku ta tuma. Pas, ora ku bo tin un pas, ora ku bo tin bo tempu pa bo mes, bo ta pasa e quality time huntu komo ser humano. Ora bo ta riba social media, tur hende ta duna bo nan opinion, anto un opinion di hende dam a kita bo pas. Kere mi. Òf manera Erika menshoná, bo post un kos, bo haña like, bo pas a kita. Pues mira ke, kere mi, si social media no ta hasi esei. Amor úniko forma, kere mi oyente, mi ta bolbe ripitié, ku bo por desaroyá amor un pa ku otro ora bo tin e relashon interpersonal aki, nos ku nos, personal, eye to eye, bo por tene e hende su man, asina. Si no e ta keda algu seku tras di un pantaya. Nos ta papia, no, e ta leuk e emoshonnan, nos ta konektá emoshonalmente, pero bo mester tin e kontakto personal tambe bo mester tine. Manera ta menshoná den Galatio aki, anto e ta finalisá, E pregunta mas importante ku nos tin ku hasi nos mes ta, Lugá di kiko miramentu di pantaya ta tumando den bida di nos yunan? Ora nos haña e kontesta riba esaki, kon nos lo por keda sin akto? Wow! Sí, sí, sí. Kon, kon. Kon konektá bo yu ta? Kon adikto bo yu ta òf abo mes? Eseinan ta kosnan ku ta real i tur loke bo mester enfrentá den bida bo tin ku promé aseptá ku e t'ei. Ke men komo mayor bo tin ku aseptá, manera Erika bisa mi tin ku aseptá. Si e mucha ta den kondishon òf loke ku por ta no ta esun ideal, mi tin ku aseptá i bisa kon mi por pake an. Hopi importante. Anto, tambe ta bisa, eh, bisa FaceTime, bo bisa, ah, laga nos bel omanan of loke sea ku no ta serka, ke men tin kosnan bon, pero tambe nunka social media of eigenlijk e, e poder di tin interakshon di kara a kara nunka. E mundu digital no no por remplas'é. Aunke ku virtual intelligence ku tur eseinan, e no ta mesun kos. So laga nos siña nos yu pa ta responsabel pa maneha e dos mundunan eksistente ei Kombinashon. responsabelmente. Yes, e kombinashon. Oye, um, Eric, bo último palabranan, pasobra bai laga no aki, Eric. Sí, e ora bai, pero mi ta contento cu nos por a papia. Um, e ta hopi importante, anto ta bon, mi ta bisa tur mayor no keda atras. Sí, Juist. sí. Sòru pa bo ta al dia, pa bo sa kiko ta pasando, pa bo ta un sosten pa bo yu, un bon guia pa bo yu. Sí. Si abo no upgrade bo mes, anto manera nos a papia involucra bo mes, bo no ta bai logra. No. I esun ku sali perhudiká ta bo yu. Sí, e media digital ta usurpá bo lugar. Ta asina e ta. Anto laga nos, manera ta bisa, rekonosé i wak nos kondishon. Anto rekonosé nos kondishon i wak kon e mihó posibel pa nos kambia kosnan ku ta ménos bon, drecha nan pa nan bira mihó. Yes, sigur, sigur. Anto, la pasa den mi mente dos tres dia mi menshoné, oyente, asta bo por sera un kontrakt ku bo yu lag'é firm'é. Ora bo kumpli ku A, B, C, D, bo ta bisa, oke, Esaki ta, es ora bo cumpli cu esaki ta mei ora riba bo telefon of riba e pantaya. Despues ora bo cumpli cu esey ta binti minuut. Enton asina e ora ke firma e contract e tin cu cumpli. Sí. Ta give and take. Dus Sí, bo sí. sa manera bo ta na trabou bo ta firma contract asina. Enton e mucha ta siña ta responsabel di maneha tur dos mundo. Pero e unico forma cu bo bay den contract ta ora cu ta bo ta involucra den tur cos. Oyente, no hay tiempo para mas. Otro siman ku Dios ke nos ta kontinuá atrobe na e mesun ora, na e mesun emisora ku e tópiko E famia hèrmènt prinsipal pa prevení pèstermentu. Kon prevení Bullying. Kon atendé ku bullying den bo yu su bida? Abo komo mayor, kon bo por prevení esei? Otro siman. Lo ta sumamente interesante. Un bia mas, pues, buska bo revista Prioridad, pasobra nos ta ban papia ki ròl abo komo mayor tin, ki ròl famia tin pa prevení pèstermentu, prevení Bullying. Pues oyente ta un placer pa mi ta hunto cu bo awe tardi, Midelis. Igualmente ta un mi ta looking forward pa e tema di otro siman. Super contento cu nos tema djawe y nos invitado cu nos tabata tin y como mayornan bo mesa den bo man e futuro di bo yu ta bai p'e. Yes! Anto asina ta oyente Shurenkla un miyon di danki pa ta tras di control di sonido abo oyente danki pa sintonisa nos ami Renisca Motil ta un placer y otro siman nos lo topa na e mesun emisora na e mesun ora na e mesun YouTube channel na e mesun Facebook page Prioridad Curaçao nos lo ban combersa bek cu otro topico interesante te otro siman cu Dios su poder chao chao. Radio Speransa Kòrsou. Radio Speransa Kòrsou. E radio ku lo kambia bo bida. Sí, Mario Kart tambe a sali riba telefòn. Sí, wak, wak, wak. Yo, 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 m'a lubida, m'a lubida di manda strik. Like, boso no mind di ta den mi snap? No? Wow! Bo a wak bo prioridat di e luna aki kaba? E ta masha interesante mes. Den e luna aki bo por haña sa kon ser un mayor den e era di internet aki, kon prevení pèstmentu, si teknologia ta nos amigu òf nos enemigu i al final kiko abo komo mayor mester hasi. Buska bo prioridat awe mes. Sí, awe mes, pa bo haña sa si di bèrdat bo yu ta kla pa un smartphone. Prioridad, Prinsipionan di bida na alkanse di tur. Nos ta bibando den tempunan yen di desafio. Tur dia nos ta wòrdu saturá ku informashon, problemanan profeshonal, desafionan personal i espektativanan sin sentido. E kousantenan di strès di bida moderno ta hasié mas difísil pa mantené i desaroyá relashonnan saludabel. Esnan ku ta serka di nos nunka promé a parse di ta asina leu. I apesar ku hopi ta hasi nan bèst pa mantené stabilidat i un bida familiar fuerte, nan no sa kon pa optené esaki. Pero bo a yega di realisá ku ainda tin speransa pa forma relashonnan fuerte ku esnan rondó di bo, ku ainda bo por desaroyá un bida kontentu ku tin sentido? Ta nos responsabilidat pa ta e speransa di e hendenan. Laga nos ta parti di e movementu i trese speransa pa famianan awendia. Bo Prioridad na radio. Sí, bo revista Prioridad lo ta na radio. For di diesnuebe di novèmber, Radio Speransa Kòrsou ta presentá bo revista Prioridad. Ademas, bo por sigui nos live a traves di nos página di Facebook Prioridad Curaçao. Pa mayor informashon, bo por yama nos na telefòn 670 48 67 òf 685 40 37. Nos email ta prioridadcuracao at gmail dot com. Tambe bo por komuniká ku nos atraves di nos página di Facebook Prioridad Curaçao i bo por sigui nos via Instagram at Prioridad. Kòrda, djadumingu próksimo bo revista Prioridad na Radio Speransa Kòrsou.